goittó mone nohór. Kiyólla, Bangladece añáráre ehsáni goijjé dé. Añára hé ehsánire fit dito nosair, añára zas Banglat táito nosair, añára ehón zaito sair. Toi UN ottú gorá foittó dé, Arkanot ekkán Ruáingalla safe zone, duniyaittú ar thupi diyaré. Tóile añára fúañti héçe zaitam boi buli, Bangladecóttu fuñzáwa homi zaitoi, mone hoó de héndilla modot Arkanot di faittó. Yá, tará de modottán dito hoiyé, asé de manúic ínoré mari firi Bangladecót nurai dibálla. Ziyán UN loi, Bangladec loi, te Arkanor mazé humanitarian corridor loiyaré kessú ítararé modot goríbolla hoiyé, yíanor mazé añára Ruáingar torfóttun honókkan dá reject goríbar nái. Kiyólla, héen hoilé Bangladec adde Borma Arkan, tará óile uggúa border dusti. Tóile tará de asé borderor dusti, tará ekzonoré ekzone tará modot goríbo. Toi híyanor mazé Ruáingalla honó kisimor reject nái. Kintu ekkán UN ottún Bangladecoré, Indiyaré, Bharotoré, héndilla Nepaloré, Cainaré beci sip diyar ekkán hotá hoó foittó. Arkanor Ruáingaré Bangladecor Mokóti, héndilla Bharotor Mokóti, Indiyar Mokóti, Cinar Mokóti, héndilla Malaysiar Mokóti zaiyaré Ruáingaré genocide gorédde duniyaiye zane fán gorí. Aziya Bangladecor óti, Cainar óti, UN ottú hoó foittó de, tuáñrar border ottún Ruáingaré Indiya zulum goittó, manúic zaito noiddo, genocide goittó. Aziya Ruáingaré genocide gorí Bangladecor fiçót der, Bangladec ekkán cúñço dec, beca beci public beci, héçe aiyé añára Ruáingaye Bangladecor haskar uore nuksan ór, tarár barizar uore, forest uore nuksan ór, tarár solafirar uore nuksan ór, aró duniyaiye Bangladecor fiçór mazé Ruáingaré tuli di sair óiye asé de ino, e Arkanor Moge mari mari duñra der. Ek nombor hoó foittó de híyan Bangladecoré, Bangladecolla fuñzó de híyan. Aijja añára temporary rakíbolla buli duniyaiye UN e Bangladecoré hoói, 8 bosór gal bañdí táikke, aró manúic aiyér de híinoré yó duniyaiye hoó de taráre humanitarian de asé, aid do, aró do, héen hoiyaré 1,13,000 manúic Bangla fiçót aró tuli diyé. Hétolla añára saidde ek nombor Bangladecor uore añára Ruáingaye fuñzá goittó mone nohór. Kiyólla, Bangladece añáráre ehsáni goijjé dé. Añára hé ehsánire fit dito nosair, añára zas Banglat táito nosair, añára ehón zaito sair. Toi UN ottú gorá foittó de, Arkanot ekkán Ruáingalla safe zone, duniyaittú ar thupi diyaré. Tóile añára fúañti héçe zaitam boi buli, Bangladecóttu fuñzáwa homi zaitoi, mone hoó de héndilla modot Arkanot di faittó. Yá, tará de modottán dito hoiyé, asé de manúic ínoré mari firi Bangladecót nurai dibálla, ar modotor fúañti yar agó Bangladecót dóngco goijjé WFP gorá di, tuimmín naiye. Yá asé de ítara aró beci dito zuite bella, híyan goijjé de buli aññí beca beci buzir. Hétolla buli aññí firiyó UN ore hotá request goijjúm. Añára Bangladecót táito nosai, añára decsára no, añára ehón zebilla naloiyi. Añárálla Arkanor mazé ekkán safe zone gor, duniyaittú ar thupi di. Toi hétto humanitarian aid zeto kisimor asé, mane, toi hétto dhoilla tuáñra Bangladec bái do, yián ena beci betor. Toi aijja añára Bangladecót táikkum, óre hodún táibo, taráre zedún zorurot asé modot ín Bangladece dibo. Toi asé de Ruáingare mari mari Bangladec fiçót tuli dibo, Bangladecolla fuñzá óibo. Aññí Bangladecor ehsáni honótte forai no faijjúm, fuñzá yó Bangladece di no faijjúm aññí. Aró hétolla proposal ziyán hone diyé, Jomaat Islame ziyán de Cina loiyaré diyé, aññí híyanor mazé beca beci agree. Kiyólla, añáráre aijja toi 1962 ttu dóti aijja foijjonto zulum gorí aiyér de, hétolla añáráre aró goríbo, tará majority de hétolla. Mog, Borma beggún mili añáráre zulum gorédde. Hás gorí Aung San Suu Kyi foijjonto Ruáingar zulum aijja edún Nobel Prize hári hári loi félai diye, kualor samida no, baade Ruáingar zulum gorá bon no goré. Aijjó NUG ye ehón no hoó. Kessú kán óile montor military junta re action loi hoi, NUG duniyar mazé hotá tule. kagos tulé, Ruáingaré zulum nogoris, héen no hoó. Tará, hí tará beggún ekmot, beggún razi Ruáingaré zulum goríbar cót. Hétolla aññí barbar, barbar request goijjúm, aññí foror decót táito mone nohór, duniyaiye Ruáingaré ze Arkan loiyé safe zone R2P di nofaredde óile, baade Bangla fíçe mano táikkúm, añáráre temporary Barmika loizai, rak Arkan azad óiye de din añáráre dibi buli stamp diya foribó duniyattún. Aññí UN ore híyan request goijjúm. Bangladec ekká ettirin dec, Ruáingaré tará fírot kiyólla raká foré? Etó duniyai nái, Bangladec fírot kiyólla raká foittó? Ehón duniyaittú añárálla. Toi eittú ati bicí muckil óiye, WFP re fulfill support nogorédde, Ruáingaré adá fiçi de. Ruáinga etolla buli garamot zai dhoilla bodhoilla crime ól goré. Kiyólla gorédde, Ruáingattú feç asé de etolla, feç foidde etolla. Ze zikká thiañ dikká híyan goré de. Toi híyane Bangladecór, fura Bangladecór ekkán security r uore boro ekkán dabba laiggé de no né. Aziya Ruáingaré héngorí Bangladec fírot tuli di, aró hoódde tuáñra óre Arkanore modot gor, Bangladecottú modot gor, hoó, Arkanore modot gor, motot tor border tui bon gorí rak, ettú ar Mog zaiyé Ruáingaré maitto no dis, Arkanor Mogore tummi naingoró hoó. Ruáingaré ehón gola fela, tuiyó duniyaittú ekkán safe zone bana, duniyar fous di R2P di. E Ruáinga yíanot tak, yáto Jomaat Islam proposal tuillé de, Ruáingalla ekkán ki alok plane ók, yían ena barik hotá, UN ottú híyan ena hoó foittó. Aijja UN ottú hoó foré yían no hoói, Bangladecór fíçor mazé tuliyaré hátta maredde. Aññí yían honótte razi nái.